KTIDC hapangni bwkhaktwi khumulung agriculture tangnokni bisingtwi Chibri Power Tiller bakjakha. Oro phaimanjak phaikha EM BG Suhel Deborma, EM Babarganj Riyang, MDC Ganesh Deborma, West Zone ni Chairman BG Tony Deborma, tei Joint Chairman BG Bishurai Deborma kusong. Opunya kalau sini, mau ke sini. Om sini mereka. Ini orang Power Tiller bagaimana program mau sini. Ini Power Tiller bagjak mani khorak besok ni thani ya phari rajak. Ini oro sini PU Agri ni hoite wo, jong 14 nose tractor, Power Tiller, jong boro tinio na pakha, sini uklo na joto na bagjak ka beneficiary ro joto. Haimaya tobe mutamti phaika porono jong quality distribute ke phaika. Kelai no hambai, ini sini logo sini BM ARDD fisheries activities Loren sports ni executive member sini logo to MDC Ganesh Deborma sini zonal chairman sini former zonal chairman Horendra Riyang sini subzonal chairman joint chairman sini jong joto ro present tongno sini beneficiary ro tini jong joto manai bangsaka tractor total sini suita subdivision no jong pray 57 lakhs 50,000 ni Power Tiller baka total 46 nose jong already sini Power Tiller distribute ongka এই জায়গাও চং সাবসিডি যেটা চিনি তরফ থেকে 1,25,000 পার ট্র্যাক্টর সাবসিডি চং দিখা গভর্নমেন্ট তরফ চিনি এডিসি গভর্নমেন্ট তরফ আবার এখানে তিনি স্প্রে মেশিন আগে চিনি টারপুলিন বড় কোথাও জায়গা আবার তো ফ্রি নো সারান নালে Nong kisari gara deh. Mana sini mungkin di Sandiwara Subdivision ni, di Purwasing Matia, Parangkai Podopara. Tini je Power Tiller bagman ini bumung botong na. Ini anu bumung tonggo, ini mamang kang. Bom hai matong je, obat kita. Singkiri brok, jatuh jatang di sana ni punya orbu, ini sama kacak. Ini giristi rok kerjanya tonggo kisah klaim maka. Bini bagai bu, sungguh kata bu, mudah mudah dah nama. Sini agriculture ni, dia tahu samkang sektor tanah yang no. Belakang hambai maru, sini foksai. Tini khorak busuk borok lokno bagjak na Power Tiller. Ini bagjak hero, nalai boleh gon na jagli ya, mudah-mudahan tolong tunggu. Besar obang na ini jemot. Mana 12-13 motor ngano, 12-13 motor bagjak hati ni jodoh. Mungkin mana bom hai matong kata teng dah. Kata tung ha, tong thoka, belang baik.